zapachy. Wiosna pachniała ziemią rozmrożona, budząc żaby zapachem wody w stawie. Cudownie pachniał ołówek Kohinoor, jak już nic potem. Miękkim grafitem oddzielił grubą linią ciężko upalny zapach floksów i zdziwienie szarych oczu. Potem już tylko szukasz szczeliny w płocie lat. Cukrowe szczęście. Mała, po podwórku biegnąca z wilgotną kromką chleba, cukrem opieczętowana radość. Otchłań ciemnej bramy odsunięta na później, z jej nienasyconą, ciemną paszczą i końcowym błyskiem światła. Muchy z wysokości ciepłej ściany patrzyły zazdrośnie na jej szczęście. Cukrowo-chlebowe, biegnące w krótkiej sukience, gołymi piętami wzbijające obłoczki kurzu. Staccato. Stary dom. Ugłaskałam mój stary dom. Wymiotłam padłe muchy i szerszenie. Policzyłam wszystkie sęki. Poklepałam po belkach, życząc dalszych lat. Pożegnałam jak bliskiego, ale bez żalu. Zamknęłam okiennice, nic już z niego nie ucieknie. Nowi ludzie i tak poczują, ile znaczył. Będą w nim żyć z moją przeszłością w zanadrzu. Patrzeć na to, co ja już widziałam pierwsza. Perfect moment. Trąbka skarży się smutno. Ogrodowe krzesło w koralach kropel zasłuchane. Dźwięk płacząc ociera się o kocie futerko. Miękki płynie wzdłuż ścian ku oknu. Wraz z dzwonkiem szkła strąca krople kilkoma nutkami jazzu. Rozpryskują się w rytmie samby. Z dotykiem słońca w pamięci. Flamenko. W słonecznej plamie rozgrzanego powietrza mała dziewczynka tańczy. Głowa odgięta, obrót wokół osi, noga spóźniona, zatrzymuje wspomnienie ruchu. W rytmie przeciwieństw ciało zwrócone do tyłu, lecz ręce pozornie, bez przyczyny, raz wzdłuż, raz delikatnie złożone na piersi. Lub też ptasim ruchem rozłożone do tyłu z arabeską palców. Jeszcze podparcie jednym palcem, spojrzeniem uważnym, skupionym. Słońce ślizga się po czerwonej sukience w rytm turystycznej wersji flamenco. Dziewczynka tańczy z powagą artysty. To już występ za 4 euro od rozbawionych. Hiszpańska tancerka z Nadwisły. Ludzka zwierzęcość. Czuł zapach jej sierści, wiatr w uszach, biegł z nadzieją spełnienia. Nie słyszał pisku, czyjegoś krzyku. Spotkanie zbyt twarde, by przeżyć. Dziwny ból. Ciało nie słucha, czyjś dobry koc i ręka. Cisza. Oczy wpatrzone nieruchomo w kamień przydrożny. Płaczliwie, boleśnie, lacrimozo. Współczucie. Współczuję uwięzionemu w puszce samochodu. W oczach zastygł mu obraz pękającego szkła. Ptakom rozbitym o bariery przy szosie, z nieostrym kształtem przestrzeni w oczach. Jej, która czas mierzyła ilością kwitnień magnolii, a tej wiosny dla jej oczu skamieniały. Drzewom szpitalnym
ciężkim od spojrzeń ostatnich. I współczuję sobie, że dane jest mi współczucie. Przerażenie. Nocą spłoszone ptaki krzyczą z przerażenia, tuląc się do drzewa. Paciorki oczek wpatrzone w czerń nie widzą wroga. Czują jedynie zapach śmierci. Postać. To był piękny pogrzeb. Sentymentów, przyzwyczajeń, starych mebli, wszystkiego, co napisane westchnieniem, zdziwieniem. Jak mumię schowałam w małym otworku wygrzebanym w ziemi, przykryłam lusterkiem. Może kiedyś będę sroką. Odgrzebię, przyjrzę się, będę mieć wątpliwości, skąd wiem o lusterku. I dlaczego pokazuje mnie w tej postaci? Mała staruszka. Tak bardzo poplątało się długie życie. Nie wystarczyło pamięci na wszystko. Drobniutkimi kroczkami odmierzała trasę spaceru do przeszłości. Obcaski stukały rytmicznie, bo przecież niebo i ptaki były takie same. Poszła cichutko do swoich kochanych, drobniutkim kroczkiem, mała staruszka. Odsłona. Śmierć pokazała mi swoją twarz. Od dawna jesteśmy na ty. Widziałam dużą rękę ojca. Przylgnęłam do niej, dumna, uczepiona. Stałam malutka. W dole ciemno pachniał grób matki. Nie wzięła mnie ze sobą. Ojciec też mnie nie zabrał. Tułam się. A przecież mogłam być czyjaś. Przedwieczorne opisanie. Wybiorę się w podróż do ciepłych krajów. Odwiążę sznurowadła i dam nogom ponieść się dalej niż wypada. Polecę muskając palcami wierzchołki cyprysów. Przysiądę o zmierzchu na konarze pinii. W królestwie lawendy pawim piórem odkurzę niebo. Zbiorę się w sobie. Wypuszczę wszystkie dylematy. Ubiorę je kolorowo. Niech udają, że są dziećmi wiosny. Zadumanie. Myślę o Lipkowie, gdzie kościółek z plebanią cichą całość tworzą. Drzewa dojrzałe na zielonej ziemi zielonym cieniem się kładą. Cisza stoi w miejscu, zdziwiona spokojem. Dusze przysiadły na nagrobkach, patrzą w stronę bramy, czekając na kogoś nowego. Nie będę już prosić. Posłuchaj mojej prośby. Zanim wszystkie kamienie pustyni uraczą się winem i tańczyć będą pijane, zanim jaszczurka spłoszona przycupnie z boku, patrząc na ten bal, zanim słońce zdziwione cienie w czerwień zamieni, kładąc kres tej zabawy, posłuchaj mej prośby. Bo gdy się to stanie, nie będę już prosić.